Merhaba. ThinkPad Son 3 cihazınızda mikrofonu nasıl sessize alacağınızı göstereceğim. Dizüstü bilgisayarınızın mikrofonunu sessize almak veya açmak için F4 tuşuna basmanız gerekir. Fn kilidi devre dışıysa bu tuşu tek başına kullanabilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu olduğunda mikrofon tuşunuzun yanındaki LED göstergesini mikrofon devre dışı kaldığında göreceksiniz. Ancak mikrofon etkin olduğunda ise bu ışığı görmeyeceksiniz. Şimdi eğer bu tuşa tek başına basmak sizin için hiçbir şey yapmıyorsa bu Fn kilidinin etkin olduğu anlamına gelir ve bunu SKP tuşunun yanındaki LED göstergesinden kontrol edebilirsiniz. Yani tam burada eğer ışığın yandığını görüyorsanız bu Fen kilidinin etkin olduğu anlamına gelir. Ve böyle bir durumda ya Fn tuşunu basılı tutup aynı anda F4'e basarak kullanabilirsiniz ya da Fn tuşu ile SKP tuşuna basarak Fn kilidini devre dışı bırakabilirsiniz. Yani kısacası fonksiyon tuşu modunu etkinleştirebilirsiniz ve ardından F4 tuşunu sadece mikrofonunuzu etkinleştirmek veya devre dışı bırakmak için kullanabileceksiniz. Şimdi mikrofonunuzu etkinleştirmenin veya devre dışı bırakmanın diğer bir yolu ise başlat menüsüne gidip buradan ayarları açmaktır. Ardından ayarlarda Bluetooth ve cihazlar bölümüne gitmemiz gerekecek. Ardından cihazlar listesine gitmemiz gerekecek. Sonra sesi bulalım ve bundan sonra giriş cihazlarınızı bulun ve mikrofonunuzu sessize almak için buradaki mikrofon simgesine tıklamanız yeterli. Bu mikrofon cihazınızı sessize alacak ve ayrıca mikrofon sessize alma tuşunuzun yanındaki LED göstergesini de göreceksiniz. Şimdi cihazınızı sessize almanın diğer yolu ise dahili mikrofon dizinize gidip erişimi devre dışı bırakmaktır. Yani burada izin vermeye tıklayın, bu mikrofonunuzu kapatacak ya da tekrar etkinleştirmek için tekrar izin verebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Faydalı bulduysanız abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.